Арган гуръёстэк Шундыкарез син азе уд пукты. Фольклор отрядысь Иван но Данил олокиязы арганэн вордӥськизы. Сокем быгатыса кыскало та крезьгуро инструментэз. Арган-а, со мар ай, улонэ. Вот учко, мыня, шуало, шуало. Свободное время дыръя шудко, калык азьын шудком, шуало. Шундыкар лагере шедён понна арысь аре нылпиос вискын бадӟым вожвылъяськон ортче. Уно ужъёс вуизы туспуктон ӧръя ужась выль отрядэ. Выдержка со время. Туспуктӥсьёслэн ӧнерчизы Максим Егоров дышетэ пиналъёсты фотоаппаратэн ужаны. Келям ужъёс пӧлысь тужгес но устозэ секыт вал бырйыны, вера Максим. Учки, мед луоз композиция, допустим, кинлэн ке но умой вал серия, то есть адӟиське вал, что ужъёс связанныесь друг с другом. Кинлэн ке умой вал пейзажъёс, освещение на фотографиях умой вал. Шудоосыз пӧлын Елизавета Шамаева. Кияз пичи дырысен ини фотоаппарат. Туэ анай-атаез дуно эш нылашлы кузьмазы. Фотоаппарат кие кутыса, тон туспуктӥсь ӧвӧл на, шуэ, трос тодон-валан кулэ. Ма со диафрагма, ма со выдержка, мон сое воксё уг тодӥськы вал, мон просто фото лэсьтӥсько вал, просто вошъясько вал тын режимъёссэ, а татын прямо мачкизы, кызьы шонер лэсьтыны, кызьы прямо умойгес фото лэсьтыны луоз шуыса. Вуоно дизайнеръёслэн отрядазы нош вуриськон гур кылӥське. Нылъёс саесэз пужалляса удмурт коллекция дасяло. Туннэ лэсьтӥськом выкройкаос и кутскиськом юбкаос борды и йыр украшениос. Удмурт пиналъёсын ӧнерчиос ужаку, вожатойёс пӧсяса ужрадъёслы дасясько. Соослэн пельпум вылазы бадӟым уж. 10 нунал куспын пиналъёслэн сюлмазы удмуртлык тылкизьызы эшшо но юнгес мед ӝуалоз. Туннэ нуналэ луоз паспорт басьтон. Нылпиос ортчозы туж трос станциосъя, мед соослы пуктозы Шундыкарчилэсь паспортсэ шуыса мед сётозы. Озьы ик армие келян обряд ортчоз. Ӧнерчиосын тунсыко ужрад дасяськом. Татын будо вуоно кивоштӥсьёс, артистъёс, кырӟасьёс но эктӥсьёс, журналистъёс, дизайнеръёс, суредасьёс, гожъяськисьёс, тодмо политикъёс. Шундыкар — со луонлык кузьмась кар, удмуртлыкез гажаны но яратыны дышетӥсь проект. Котьку мед пиштоз шунды, котьку мед пиштоз шунды. Вероника Ваулина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.